Batuk efektif merupakan latihan mengeluarkan sekret yang terakumulasi di saluran pernapasan dengan cara dibatukan. Tujuannya yaitu meningkatkan mobilisasi sekret, membebaskan jalan napas dari sekret, dan mengurangi sesak napas akibat sekret. Atur posisi duduk atau semi pauler. Lalu setelah itu pasanglah handuk di atas dada. Minumlah air hangat untuk membantu mengencerkan sekret. Anjurkan pasien bernapas pelan 2-3 kali melalui hidung dan kemudian mengeluarkan melalui mulut. Lewat mulut, bibir seperti meniup. Anjurkan pot sputum. Anjurkan pasien untuk membuang sputum ke dalam pot sputum. Instruksikan pasien menarik napas dalam dan tahan selama 1-3 detik. Kemudian, batukan dengan kuat dengan menggunakan otot abdominal dan otot-otot aksesoris pernapasan lainnya. Ini adalah contoh etika dalam batuk.